السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Para habaib, para alim ulama yang kita hormati dan kita muliakan. Tetuha masyarakat, para pejabat pemerintah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali sama-sama kita meningkatakan rasa syukur dan terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat Allah yang selalu ada dan hadir dalam kehidupan kita. Hingga pada malam hari ini kita dikumpulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang mulia ini dengan niat yang baik. Semoga amal ibadah yang kita lakukan pada malam hari ini, pertama, kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah, kebaikan-kebaikan kita diterima, dibalas oleh Allah, dan semoga syafaat para nabi, para rasul, dan para wali kita dapatkan di dunia dan di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu kita memohon dan meminta, semoga salawat dan salam, kehormatan, kemuliaan, keagungan diberikan oleh Allah kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kepada keluarga sidin, sahabat, tabi'in, wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, di antara yang pernah disampaikan oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah, "Idza aradallahu bi'abdin khairan." Apabila Allah mahandaki kepada seorang hamba itu khairan ay husnal khatimah, matinya baiman, hidup di dunia bauntung, di dunia bauntung, matinya baiman, selamat. Allah bila mahandaki seseorang seperti itu mendapatkan bauntung dan mati baiman, pertama, faqqahahu fiddin. Allah beri taufik orang itu mudah, nyaman, katuju menuntut ilmu-ilmu agama, katuju hadir di majelis-majelis ilmu agama, katuju dengan orang-orang saleh, katuju dengan ulama. Hadirin yang berbahagia, dalam hidup dan kehidupan kita, siapapun pasti memerluakan lawan ilmu, lawan paham, lawan mengerti. Hal yang paling penting dalam hidup kita, bailmu, paham, dan mengerti. Itu yang kita tuntut siang malam, pagi dan sore. Hingga apabila kita baisi ilmu, paham, mengerti, segala masalah akan bisa kita jawab sebesar apapun masalah. Kala datang musibah sakit dalam hidup kita, yang paling penting bagi kita adalah pertama, paham dan mengerti. Maka jawaban sakit adalah paham, jawaban sakit adalah mengerti. mengerti dan paham bahwa di dalam sakit pasti ada hikmat dan kebaikan yang terkandung. Apabila orang yang sakit memahami dan mengerti hal seperti itu, bagi dia sakit bukan masalah lagi. Kenapa? Karena inya sudah paham dan mengerti. Beda dengan orang yang belum punya ilmu, belum punya pemahaman, belum punya pengertian. Kala sakit datang dalam hidupnya, sehat adalah jawaban yang dicarinya. Berusaha dan memaksakan inya lawan Tuhan agar Allah memberi dia sehat. Bagi dia, sehat adalah jawaban. Kenapa dia menginginkan sehat? Karena dia menganggap itu jawaban. Yang sebenarnya sehat bukan jawaban atas masalah sakit. Sebenarnya jawaban masalah sakit paham dan mengerti. Apabila sudah paham dan mengerti bahwa di dalamnya mengandung kebaikan dan hikmat, dia menerima dengan lapang dada. Dan garing bukan lagi masalah dalam hidupnya. Terus, dia berobat bukan karena menginginkan sehat, dalam artian bukan karena sehat jawaban yang dicari dipaksakannya, tapi sebatas melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaupun dia sudah berobat sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, dia tidak keluh kesah menunggu datangnya sehat, karena sakit sudah terjawab oleh hatinya. Karena sakit dia sudah mengerti, dia sudah paham. Seminggu dia di rumah sakit, sebulan dia di rumah sakit, tidak pernah keluh kesah. Kenapa? Karena sehat bukan hal yang ditunggu. Sakit sudah terjawab masalahnya dengan mengerti, dengan paham. Begitu juga kemiskinan manakala datang dalam hidup dan kehidupan. Becari sudah tumbang tumbalik, mulai dari bejualan apam sampai bejualan ayam. Menawarakan dengan tawaran, dengan senyum, dengan bahasa yang manis, sampai diskon 50%. Tapi urang kadada nang hakun dan kadada nang manukarinya. Kadang-kadang bulik ayam dibawa, apam dibawa. Handak dimakan tia rugi, kada dimakan tia lapar. Hidup dalam kemiskinan. Bagi orang yang berilmu, paham dan mengerti bahwa miskin adalah pasti mengandung kebaikan dan hikmat. Dia saat menerima kelaparan dan kemiskinan, dia telah mampu menjawab miskin tersebut. Dia telah mampu menjawab kelaparan tersebut. Dan menganggap bahwa lapar dan miskin bukan masalah lagi dalam hidupnya. Dia tidak menunggu kekayaan. Dia tidak menanti-nanti kekayaan, kada mahadangi lawan sugih. Karena urang bahari baucap, gawian paling membosankan adalah menunggu. Mahadangi, nang dihadangi kada sing cungulan. Bapadah handak mangawini, hadangi, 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 sakali nang datang undangan. Artinya, tahadangi nang luput. Pokoknya mahadangi itu pekerjaan nang membosanakan. Orang yang paham dan mengerti, inya kada mahadangi sugih. Inya sudah menjawab dengan paham dan mengertinya, lapar dan miskin pasti mengandung kebaikan. Pasti, bukan lagi pasti ada kebaikan. Pasti ada hikmat. Dia pun menerima lapar, dia pun menerima miskin. Tapi dia tetap berjuang dan berusaha hanya karena menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan karena menanti datangnya sugih, bukan karena memaksakan sugih itu harus hadir dalam hidupnya. Dia telah menemukan sebuah jawaban dengan ilmu dan pemahaman. Dari karena itu Sayyidina Ali pernah berkata, "Al-ilmu khairun minal mal." Sesungguhnya menjawab hidup yang paling bagus dan paling benar dengan ilmu dan pemahaman, bukan dengan harta dan kekayaan. Urang miskin bilanya menjawab mahadangi sugih, mahadangi tu ja sudah muyak. Mahadangi tu ja muyak sudah. Datang jua bejualan payu, beujung banyak, sugih sambatannya nih. Hah? Sugih. Tejawabkah sudah masalah miskin? Belum tentu. Belum tentu. Amun urang itu hatinya rasa kurang aja, belum tejawab lagi sugih tadi. Bisi duit sudah 750 triliun. Ai menyambat jua. Lagi kah? Tu sikit menyambat aja. 750 triliun dah bisi duit, tapi rasa kurang. Sugih kada menjawab. Kenapa kesugihan kada beguna sebagai jawaban? Karena hatinya kosong dari pemahaman. Hatinya kosong dari ilmu. Kekosongan hati menyebabkan sugih kada berguna dalam hidupnya, kada sebagai jawaban. Ilmu dan pemahaman paling berharga di atas segala-galanya. Lebih-lebih orang yang hidup di dunia ini, belajarlah ilmu memahami Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belajar mengerti, belajar paham lawan Allah Ta'ala. Pokoknya Allah Ta'ala tu kada tapi mangangalihakan jua lawan kita. Kada tapi mambarati jua lawan kita. Sidin tu maminta sebuting aja. Unda ja Tuhan lawan bubuhan nyawa berataan minta unda ni nah dimangarti, itu aja. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kujadikan jin dan manusia melainkan hikmatnya mereka mengerti lawan aku, memahami lawan aku, bahwa aku tu menjulungi nang nyaman, menjulungi nang bagus, menjulungi hikmat, menjulungi rahmat, lalu pujilah aku, berzikirlah kepadaku, beribadat siang dan malam untuk membuktikan atas pengertian yang telah dimilikinya. Minta itu ja Tuhan. Begawi tumbang tumbalik kada sing payuan. Jangan tapi menggerunum. Beranai. Lawan menggerunum kada mau sugih jua. Belajar untuk mengerti. Sederhana. Wa sya'nul ilah al-uluhiyah wa la ya'lamuhu illa hu. Tuhan bila menggawi apa aja, semua yang digawi Tuhan itu pasti ada alasan. Dan kita sebagai hamba kada perlu tahu, kada usah tahu, cukup pasti ada alasan. Alasannya apa? Pasti baik. Apa bentuknya? Kada usah bore betakun. La yus'alu amma yaf'alu. Jangan bore betakun kanapa, ada apa. Kanapa yu Tuhan menyugihakan urang nitu, unda kada? Kada usah betakun, pasti kita kada dibari duit bagus, inya dibari sugih bagus. Kita dibari garing bagus, inya dibari sehat bagus, bagus terus. Pokoknya la yus'alu amma yaf'alu. Jangan ditanya apa alasan. Bila kada betakun berarti ngerti. Supaya mengerti, yakini bahwa Tuhan punya alasan, alasannya pasti baik. Ranai am. Kada usah banyak takun. Kenapa yu tahun ini behuma kada tapi berhasil? Pasti ada baiknya. Baiknya nang apa? Baik kada tahu ai. Nang nyatanya dulu, bilanya kada berhasil bahuma, dapat pelajaran apa sabab jadi kada berhasil. Nah, apa nang kadua pulang, hikmatnya kada berhasil, misalnya nih, bahwa kita setahun kada ditakuni Tuhan. Ya kalo, amun berhasil, di mana bulihi dana bahuma, jar Tuhan. Ka mana nyawa manggunakan banih, jar Tuhan. Ni kada berhasil, nah setahun kada ditakuni. Di mana bulihi bahuma, jar Tuhan. Kada berhasil Tuhan ai itu. Nah, ranai. Nitu nyata hikmatnya dulu. Nang rahasianya tah. Karena harta itu pertanyaannya melebihi pada nang lain. Muda ditanya ka mana menggunakan, ilmu ditanya maamalakan kah kada sudah. Nah, ada harta ni dari mana nyawa dapat, ka mana nyawa menggunakan. Nang pertanyaan dua buting ni nang kita haga siang malam. Lucu jua. Ni ujiannya tabarat pada nang lainnya. Mun masa anum ditakuni ka mana nyawa masa anum menggunakan, ka diskotek Tuhan ai, sudah ai. Ilmu, sudahkah maamalakan? Balum. Amunnya harta, di mana bulihi, di mana? Ha, munjun di kolam urang kah iwak nih? Encuntan duit masigit kah? Mbah tu ka mana pulang menggunakan? Nah, maambil duit masigit, bawa main duit. Dua kali salah. Sebuting salah haja naraka, apalagi dua kali salah. Jadi karak naraka ai lagi sudah. Mari kita coba untuk faqqahahu fiddin, belajar mengerti Tuhan, belajar memahami Tuhan. Karena parak mati ini jangan tapi bahual lawan Tuhan. Jangan banyak bore betakun, "Kanapa Tuhan? Kanapa Tuhan? Ulun anak lalakian barataan, 12 ikung dah Tuhan ai, lalakian sabarataan. Babila pian mambari babinian?" Tutu ai batianan pulang bini, berdoa pulang, "Ya Allah, mudahan babinian, mudahan babinian, mudahan babinian." Kabul, lalakian nang kaluar. Ya kalo, kabul kalo. Karena lalakian ni cagar babini, jadi babinian. Bujur kada halabiu? Minta doa babinian pang, jadi dibari Tuhan lalakian, karena lalakian tu cagar kawin. Bila sudah kawin, urang tu napa ngarannya? Babinian. Bilanya batianan, cagar baranakan. Nah. Coba bapintar-pintar bapandir lawan Tuhan tu nah. Artinya coba belajar mengerti, belajar paham. Nang nyata dulu munnya 12 tambah seikung, 13 lalakian sabarataan, jaka main bola, nah, labihan seikung. Malar, dua ikung labihan lah. Jadi kada bataha uyuh. Atau ulah 11 grup main bola, seikung wasit, seikung donatur, pas lengkap. Mbah tu kalah tarus. Pokoknya pasti ada baiknya. Nah, nyata kena sagan manggaduh abahnya kah garing, sagan manggaduh. Pokoknya baik terus. Ada nang seikung babinian tarus kasian. Sampai 12 ikung babinian ja anak. Han. Minta jua sudah, macam-macam dah nasihat kampung nang diamalakan. Mulai bahurupan cawat lah. Macam-macam nih. Kada tapi mau kabul jua. Apa saran-saran urang lah tapi mau cungul jua. Babinian, tiap babinian nang cungul. Sudah, pasti ada hikmatnya. Sakalinya pas urang badatang, bari urang jujuran 5 triliun. Nah, ayo ikam. Ada jua kah kaya itu jar? Contoh. Magun-magun manyambat jua. Ada hikmatnya. Ada pasti baiknya. Coba belajar mengerti walaupun tunggal gamatan, agar hati ini terhibur, agar hati ini jangan lagi disakiti, agar hati ini jangan lagi tersiksa. Kita salah mencari bahagia. Menurut kita bahagia dengan harta, ternyata kada benar. Menurut kita mencari bahagia dengan pangkat, ternyata kada benar. Bahagia hanya satu, bila paham dan mengerti. Kalau sudah paham, mengerti, maka disebutlah kata ulama, Allah berikan surga di dalam dunia. Dan surga di dalam dunia itu sungguh sangat nikmat, sangat nyaman, sangat lezat. Apa surga di dunia? Jannatul ma'rifah. Surga paham lawan mangarti. Bila paham, mangarti, ranai, bilanya ranai, mau tu taguring. Mun masih gerunum, gerunum, iya tu, bini mangaruh, inya gerunum, gerunum maranyau. Kada lawas, panas tu awak. Isuk harinya naik aja lagi darah tuh. Tiwas gerunum, gerunum. Satu, urang bauntung faqahahu fiddin. Urang itu mau suka katuju manuntut ilmu. Karena apa? Ya karena perlu. Melebihi dari perlu dengan harta, melebihi dari perlu lawan pangkat. Bahkan boleh berkata inya, unda jinya biar kada bapangkat, kada baharta, asal paham itu sugih sudah unda. Asal paham, ranai hati unda, tenang jiwa unda. Unda kada makan, tapi unda paham, kada papa inya. Unda paham. Pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya. Kenapa? Ya inya paham. Nya urang paham ni nyaman jua, nang kada paham ni nang rancak manggarunum. Nya bungul pang lah. Bungul ni ngalih banar manggaduh bungul ni nah. Iih, manambal ban aja. Imbah dikompa oleh tukang tambal ban, diputarnya di banyu, baburinik cucuknya lawan bilah korek api, lalu bamamai ai, nya bungul. Unda ka sini handak manambal bungul ai jar. Nyawa tu manambah lubang. Tuk, cucuknya putarnya. Lima bigi burinik, lima bigi bilah korek api. Unda ni handak manambal bungul ai ka sini. Kada nang cagar maluasi luang anu ban. Nya bungul. Untung tukang tambal ban kada maanggap. Jakanya maanggap, nah, tambal sorangan ai bungul jarnya. Nah, tahu tuh. Jangan tapi bore, jangan tapi manggerunum, kalu pina manampaiakan kabungulan. Baik beranai. Mun urang bungul tu beranai kada tahu bungulnya. Padahal bungul tapi beranai ja. Kada tahu pada bungul. Ini sudah bungul manggerunum. Kanapa jadi banda dicucuk kaitu jar? Han, maginnya ai katahuan pada bungul. Mulai di Madinah bapakaian ihram, urang tahuan sudah sabarataan, singgah dulu di Bir Ali sagan baniat umrah, inya bungul. Baapa singgah di sini jar? Han. Nukar sandal lawan pendeng jar. Unda di Madinah sudah tuhuk batutukar jar. Han, bungul. Jaka baranai tu kada tahu urang pada bungul. Unda di bis haja bagana jar. Nah, jadi bungul jar urang. Urang baniat bungul ai di sini. Baniat nangapa jar? Han, bungul mangaras pulang. Inya bungul mangaras pulang. Hah? Nah, jadi mudah-mudahan ilmu nang kita kaji itu ilmu kaya mangaji hadis. Hadis itu ada kitabnya, sahih. Kenapa hadis tu jadi sahih? Anwa'an, anwa'an, anwa'an. Dari si anu, dari si anu, dari si anu, sampai kepada Rasulullah. Artinya, mencari ilmu tu baguru. Gurunya tadi mendapat dari gurunya. Gurunya itu pulang mendapat dari gurunya. Gurunya itu dapat dari gurunya. Sampai ilmu tadi kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad. Oleh karena itu, ulama hadis memperjuangkan hadisnya Nabi. Gimana cara mereka memperjuangkan? Dengan sanad dan perawi itu. Si anu, si anu ni dapat dari si anu, si anu ni dapat dari si anu. Nah, iya kah? Lalu hadis tu sahih, hadis itu hasan. Semua karena perawi. Nah, oleh karena itu, menuntut ilmu jangan nukar buku di pasar. Ambil, baca soronganan. Pian belajar lawan siapa? Jadi pagat sanadnya ke Rasulullah. Nah, lalu akhirnya ilmu nang di kapala pian ni mun kada doif luput. Karena perawinya pian kada dapat. Jadi perlu beguru. Seapapun lihainya tuan guru, pasti asalnya beguru. Apalagi coba ilmu tajwid, beguru, tanya dulu gurunya tu belajar lawan siapa, ada pulang gurunya. Gurunya tu belajar lawan siapa, lawan gurunya pulang, sampai ke atas. Ya kalo? Ini ikhfa, ini ijhar, ini idgham. Kawalah pian menyambat ikhfa mun mamaham seronganan, kada kawa, pasti melihat muntung paguruan. Ya kalo? Kada kawa nang mamaham seronganan nah. Rarasa ai jar. Nun mati bertemu fa, nunnya ada, fa-nya ada. Ya. Rarasa ai, inya seronganan mamaham. Nukar buku di pasar mamaham seronganan. Kada kawa. Mun harus dulu beguru. Nah, guru nini pulang beguru, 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 sampai sekarang ilmu tajwid kada baubah. Karena guru ke guru, guru ke guru, sampai sekarang kaitu pang bacaan, ikhfa, ijhar, padahal kadada hadisnya. Adalah hadis ikhfa? Kadada. Adalah hadis ijhar? Dada. Nun mati bertemu fa, ikhfa, ujar Nabi. Dada. Ayo carii nang hafal hadis. Hadis ikhfa, hadis ijhar. Cuma ada, "Man lam yujawwidil Qur'an fahuwa athim." Siapa membaca Quran kada betajwid, maka berdosa, dilaknat oleh sebigi-sebigi huruf. Itu aja. Terus hadis tentang ikhfa, ijhar, ulama. Ulama, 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 alhamdulillah sampai sekarang kadada perubahan. Ikhfa kaitu pang bunyinya. Ijhar kaitu pang. Nah, paling manusia aja lagi nang bebeda-beda, ada nang bisa nyambat R, ada nang kada, nitu aja lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, itu sebuting tu biar aja tu hak inya sudah. Cuma ra tu kaitu pang. Ada nang sikung Allahu Akbar, Allahu Akbar, bujur ra-nya. Ada nang sikung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, jadi maaflah, bukan apa-apa. Mun ada lagi nang tabagus ra nang itu nang disuruh ajan. Jangan nang ini. Ya Allah, jam 11 bediri sudah di muka peimaman nah. Supaya urang jangan menyerobot. Padahal bacaan sorang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi jar nang tukang sahut, kaya apa nih? Maka Nabi menyuruh, jawablah seperti apa nang diucapakan oleh muadzin. Lalu ai bungul berataan. Lalu aja tukang jawab, lalu Allahu Akbar, Allahu Akbar jua sama. Nyemawah kaitu. Nah, tabagus. Mun ada kadada lagi ya sudah, kada salah pang bubuhan nang Allahu Akbar ini nah jadi ajan. Kada salah, kada. Nah, amun jadi imam masih ada yang lain, nah tolong nang bagus nang jadi imam. Ini kada Allahu Akbar jadi imam, nang di belakang Allahu Akbar, kada sah. Ummi kada sah jadi imam selama nang bubuhan huruf ra masih ada. Bulih ai nang ini jadi imam asal makmumnya berberataan. Ayo ja. Imamnya Allahu Akbar, soalnya nang makmum Allahu Akbar jua. Sudah sama-sama, kada apa-apa. Ayo, sah. Itu hukum yang bicara. Nah, sebagaimana tajwid berguru dan berguru, begitulah ilmu. Janganlah kita langsung memaham Al-Quran. Janganlah kita langsung memaham hadis. Sesungguhnya kata-kata Al-Quran memerlukan ilmu yang luas dan dalam. Dan itu, Allahu Akbar, tidak mudah. Beberapa besar perjuangan dulu didapat, dihadapi, sampai berapa pak dulu ilmu, sampai berapa dulu guru yang dikaji, hanyar kawa sebagai mufassirin, sebagai muhadditsin. Berapa hadis dulu harus dihafal, itu pun belum tentu bisa menafsirkan hadis. Nah, jadi mudah-mudahan dengan hadirnya guru-guru yang mengajar kita kaya di pesantren, nah, itu guru, ada gurunya, ada gurunya, ada gurunya, jadi keluar ilmu. Ya kan? Supaya apa kita? Supaya selamat. Karena hadis saja Bukhari, oh sahih. Muslim, oh sahih. Bukan karena Bukharinya, bukan karena Muslimnya, karena perawi hadisnya itu yang jadi masalah. Karena perawi hadisnya thiqah, keluarlah hadis sahih. Kalau guru kita berguru kepada guru, guru berguru kepada guru, itu jaminan al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu yang benar, ilmu yang dipertanggungjawabkan oleh si guru yang berguru dengan guru-guru tadi berguru, perawinya ini semua adalah guru. Jangan mentok di pasar. Nang bajualnya salawar handap pulang. Satu, faqqahahu fiddin. Kedua, orang beruntung hidup di dunia, matinya beriman, bassarahu bi'uyubi nafsih. Sadar, maakui sorang ada salah. Sadar, maakui pulang, sorang ni ada salah. Kadada dalam benak pikirannya melupakan kesalahan diri. Kenapa? Manusia berataan pasti ada salah. Kadang-kadang kita nang bungul, ya bin tambuk tadi. Kedada merasa salah, bahkan menyalahakan orang, menghina orang, merendahkan orang. Jujur, siapapun punya salah. Ya jar ulun, ulun pian sambati, pian kawa nyambati ulun karena ulun punya kekurangan. Pian pun ulun sambati kawa. Kalau kita handak basasambatan kada usah ngalih, pian kawa nyambati ulun, ulun kawa nyambati pian. Kenapa? Ulun punya kekurangan, pian punya kekurangan. Tetapi yang beruntung dan sempurna orang yang mengakui kekurangan. Manusia memang kadada nang sempurna, tapi yang sempurna yang mengakui dirinya kurang, lalu memperbaiki. Lalu asik memandang diri kurang, kada sawat dulu maitihi urang. Lalu beuntung ai. Beuntung banar. Di mana beuntungnya? Ai kada menyambati urang. Ya kalo? Munnya manyambati urang hidup, handak guring dua laki bini, pian tahu lah abahnya jar. Nang malam tadi acara, apa jar abahnya? Nang duduk itu di higa ulun tuh, bejilbab urangnya kalo, itu lahung abahnya ai jar. Nyambati urang aja nih. Jadi jar nang abahnya, oh nang di higa ikam tuh kah? Iya ai jar nang abahnya, takajut nang bini. Di mana pian tahu? Langgananku jar abahnya. Aduh, besesambatan handak guring, nang disambati urang. Kada kawa kita. Kalau kita handak menyambati orang, gampang. Tapi orang yang bijak mengerti kekurangan orang. Nah, nang mengerti kekurangan urang inilah urang nang beruntung dunia dan akhirat. Nah, sebelum dia membicarakan orang, dia terlebih dahulu membicarakan dirinya sendiri. Sampai tersebut di dalam kitab sebuah akhlak agung mulia orang saleh, apabila orang jahat kepada kita, itu hukuman atas kejahatan dan kesalahan kita. Kucing meikut batis kita, bukan kucing itu salah dengan kita. Kita yang salah dengan Allah hingga kucing digarakakan meikutakan batis kita. Lalu mereka melihat Allah telah menghukum. Hukumannya apa? Diikutakan muntung kucing ke batis kita. Lalu mereka berucap, "Astaghfirullah." Kada pernah menyalahkan kucing. Yang mereka salahkan diri mereka sendiri. Anak nakal, mereka kada memusatkan pikiran menyalahkan kesalahan anak. Mereka berkeyakinan ini salahku dengan Allah, hingga Allah menghukum anakku kada maasi lawan aku karena aku yang kada maasi lawan Allah. Begitu mulia akhlak orang saleh. Karena mereka punya keyakinan, seapapun kesalahan kita akan dihukum oleh Allah. Dan hukuman itu kadang-kadang sama. Kalau kita kada maasi lawan Allah, kita nyuruh anak, inya kada maasi jua. Lalu jalan keluarnya istighfar, minta ampun kepada Allah. Hadis yang sederhana berkata, barang siapa tugul maamalakan, menyalahkan diri sendiri, tidak harus langsung menyalahkan orang lain, man lazima al-istighfara, kada menyalahkan orang lain, melazimi menyalahkan diri sendiri, lalu meminta ampun dan terus meminta ampun, akan Allah berikan jalan yang sempit jadi terbuka, yang kusut akan terhurai, rezeki datang tiada terkira. Cuma lazimal istighfar, kita kada tugul kadang-kadang mengaku salah. Kita malah mengaku bujur dan menyalahkan orang lain. Unda sudah tuh madahi nyawa nak ai, nyawa nang ini dasar hantu tambunau, abut nyawa mudahan mati jadi hantu tujuh turunan. Kabul, siapa nang bedahulu didapatinya? Abahnya jua. Itu kadang-kadang emosi kita. Secara johir, bujur, kita sudah memadahi. Secara johir, kita sudah maarahakan. Lalu inya kada maasi. Lalu ketika inya kada maasi, bemamai pulang kita. Kayapa lagi nyawa ni? Nak ai, unda ni sudah sayang lawan nyawa, nyawa ni dasar hantu, utak kada tapi pintar. Bungul ini. Pagat lazima. Putus lazima. Harusnya kita sadar, ini kesalahanku dengan Allah. Ini kesalahanku dengan Allah, hingga Allah membalaskan dengan kada maasinya anakku. Terus begitu, terus begitu, dan meminta ampun kepada Allah, dan terus memintakan ampun sambil menasehati bagamat. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin. Akan Allah berikan jalan nang sempit, ada jalan keluarnya. Kenapa? Man lazima al-istighfar. Itu kekarahan kita, itu kekurangan kita. Kita mudah menyalahkan orang, tapi kada pernah melihat kesalahan kita sendiri. Orang beruntung, orang yang menyalahkan dirinya dan datang meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, wa zahhadahu fid dunya. Orang beruntung dunia dan akhirat, orang yang selalu merasa cukup dan labihan diberi rezeki oleh Allah hingga kada terpikir lagi untuk mencari tambahan. Cukup. Labihan Tuhan. Makasih Tuhan. Kalimat paling indah yang keluar dari mulutnya, makasih ya Allah. Makasih ya Allah. Dia tidak lagi mencari sesuatu. Kenapa tidak mencari? Cukup. Orang yang mengejar dunia, orang yang telah kemasukan virus rasa kurang. Selama rasa kurang itu muncul di dalam hati, dia terus kejar dunia. Kenapa? Rasa kurang yang mendorong inya untuk menyasah dunia. Akhirnya rasa kurang itu bila tetap hadir, dia terus mengejar hingga sampai ajal datang menjemput, baru dia sadar bahwa sebenarnya dia salah cara. Bukan mengejar jawabannya, karena semakin dikejar, rasa kurang yang menghalangi terwujudnya cita-cita. Namun, sesuatu yang dikejar akan didapat bila dengan cara cukup dan labihan, ya Allah, maka yang dikejar akan didapat. Kita salah, rasa kurang muncul. Akhirnya kurang tarus, kurang tarus. Ya Allah, duit sudah 750 triliun, ya kurang aja lagi, ya Allah. Cukup tuh, habis saya sudah. Malam ini nang kada dapat nasi, makasih ya Allah. Sudah. Jangan tapi, makasih ya Allah. Kenapa? Alhamdulillah, Alhamdulillah, alhamdulillah unda kawa hadir, kawa bakumpul, mahadiri acara haul urang soleh, biar kada dapat makanan, yang penting dapat syafaat. Nah, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Ini nang kebetulan kada dapat nasi. Jadi makasih terus. Kalau muncul rasa kurang, terjadilah persaingan. Kalau muncul rasa kurang, terjadilah sikut menyikut, bahkan kepada dingsanak sendiri. Apa yang bikin persikutan, perkelahian, bahkan macam-macam segalanya yang kada di luar logika lalu? Satu virus yang dimasukkan oleh dunia ke dalam benak hati dan pikiran, rasa kurang. Lawan dingsanak betimpasan. Sebuting virus jadi masukakannya. Jauh lalu lawan kada dingsanak, maginnya ai lawan dingsanak betimpasan. Gara-gara merabutakan sekilan tanah aja. Sekilan tanah berabut karena inya merasa kurang. Nyawa bilanya maambil dah timpas inya. Jadi jar nang di sana seikung, timpas, kita baganti timpas. Nah, sekilan, jaka merabutakan saparu dunia, ayu ja batimpas. Ada jua hasilnya saparu dunia, tegonol jua sedikit lahan. Ini sakilan. Sagan mati gin kada cukup kuburan leh. Tapi itulah. Nah, mudah-mudahan zahadahu fid dunya. Orang beruntung, orang yang merasa cukup. Cukup. Silahkan berkeinginan, tapi lihat kemampuan. Bisi duit 25.000, hanyar bakahandak. Jangan bakahandak dulu, duitnya belum ada lagi. 25.000, hanyar bakahandak. Handak apa? Kada mau sakit hati. Jadi nukar rokok sebilah, 25.000. Sebilah berapa? Misalnya 3.000. Selawi potong tiga, 22. Baras setengah litar. Bah. Nah, rokok tu dinyalai, diisap, dijakakli, pajahi buat dam kentong. Bisa-bisa ai mencukup-cukupakan. Ya kan? Pokoknya bila dijulungi Tuhan, di apa, dijamu Tuhan, dijamu Tuhan, julungi Tuhan, makasih. Makasih. Jangan sampai masuk ke pikiran dan ke hati kita, kurang ya Allah, lalu kejar dan kejar. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Telah melalaikan, hilang kesadaran, haga tarus sampai kada sadar, haga tarus. Jaka bagana tu dapat haga tarus. Hatta zurtum al-maqabir, hatta muttum wa dufintum. Sampai nyawa mati imbah dipatak ke kubur, hanyar sadar. Nah, mudah-mudahan pejabat, masyarakat, alim ulama, kita semua, jangan sampai dunia membuat kita kada bersyukur. Sesungguhnya kehadiran dunia adalah jembatan buat kita bersyukur kepada Allah. Jangan lihat kecil dan besarnya. Orang pergi umrah, kemudian dia datang memberi kita hadiah kecil, sederhana, hanya satu siwak. Terima. Jangan lihat siwaknya, lihat perjuangannya, lihat pengorbanannya. Ke Mekah kasihan. Berapa hari di Madinah, berapa hari di Mekah, kemudian membawa ke Banjar, lalu membawakan siwak kepada kita. Guru, ini nah ulun keganangan pian, ulun tukarakan pian siwak. Jangan lihat sebiji nasinya, lihat perjuangan dan pengorbanan yang telah Allah berikan. Berapa tentara yang dikirim Allah, petani dibukakan hati untuk bertanam, kemudian petani menunggu hasil panen dengan sabar dan berdoa. Terus setelah dipanen, terus dikatam. Katam itu ada besi. Berapa tentara Allah turunkan ke gunung mencari besi, kemudian diolah jadi kataman. Terus lagi, terus, terus, terus. Berapa tentara Allah? Jangan lihat sebiji nasi, lihat perhatian Allah, lihat kasih sayang Allah. Jangan lihat sebiji siwak, tapi lihat betapa orang perhatian kepada kita. Ciumlah sebiji siwak, seakan-akan mencium dan menghargai kasih sayang orang. Ambil sebiji nasi yang keluar dari piring, kita harus hargai sebiji nasi karena betapa perhatian, betapa Betapa kasih sayang Allah terkumpul banyak di dalam situ. Orang yang menghargai Allah, orang yang selalu bersyukur kepada Allah, walaupun hanya sebiji nasi. Kita telah dilupakan oleh dunia yang menyihir kita. Sebiji nasi kita anggap tidak berharga. Satu siwak sudah tidak ada nilainya. Sungguh jahat hati ini, telah tertutup, telah terdinding dengan melihat betapa perhatian Allah besar dan agung. Tertutupnya ke sana, terdindingnya memandang itu, hingga manakala pemberian Allah yang memang zahirnya kecil, kita tidak pandai menyukurinya. Kalimat terima kasih dari sebiji nasi itu pun belum mencukupi akan kasih sayang Allah dari sebiji nasi itu. Syukurilah apa yang ada, agar kita selamat dan beruntung hidup dunia dan akhirat. Sebagai penutup daripada penutup, kita orang nakal. Kita banyak dosa. Mungkin sembahyang wajib itu pun belum tentu sesuai dengan permintaan Allah. Kenapa? Sembahyang kita mahayabang. Walaupun empat rakaat juhur, tapi hati kita ke mana? Walaupun empat rakaat juhur, belum tentu yang diperintah Allah sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Apa jalan keluar paling sederhana agar kita selamat dunia dan akhirat? Satu, jangan hilangkan cinta kita kepada orang saleh. Jangan hilangkan cinta kita kepada orang saleh. Karena dengan berkat cinta kepada orang saleh, anjing yang najis mughalladhah Allah masukkan ke dalam surga karena dia menemani Ashabul Kahfi di dalam gua. Burung masuk surga. Kibas Nabi Ismail masuk surga. Semua hanya karena satu, cinta dengan orang saleh. Orang saleh itu siapa? Orang yang punya akhlak. Orang yang punya budi pekerti. Siapa pun yang punya akhlak kepada Allah, punya akhlak kepada manusia, itulah orang saleh. Laisa bikasrati shalah, wala bikasrati siyam. Bukan karena rajin sembahyang sunat, bukan karena rajin puasa sunat, tapi sama Allah dia berakhlak. Kada pernah menggerunum, kada pernah menakuni, kada pernah mempelampangi Allah, selalu belajar, mengerti, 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 memahami, memuji, menyanjung, kagum dengan Allah. Walaupun Allah berikan bala dan musibah, dia tetap kagum, memuji, menyanjung, membesarkan Allah. Sama makhluk dia punya kasih sayang, mendoakan, selalu menghargai, selalu menghormati, selalu menutupi aib orang, seperti manakib tadi yang kita simpulkan. Kelebihan almarhum bukan karena ilmu, kelebihan almarhum bukan karena amal, kelebihan almarhum bukan karena ibadat, tapi tertulis dalam manakib tadi, semua karena akhlak. Semua karena akhlak. Akhlak agung yang beliau miliki, dengan musuh tak pernah membalas, dengan orang yang menghina tak mendoakan apa-apa. Akhlak inilah yang menjadi atributnya orang saleh. Bukan bolang, bukan gamis, bukan sorban, tapi akhlak orangnya saleh. Akhlak itulah atribut khas yang dimiliki oleh orang saleh. Semoga kita jangan dicabut cinta kita kepada orang-orang saleh, dan secara jujur, siapa yang kada ketuju dengan orang yang akhlaknya mulia? Siapa yang kada ketuju dengan orang yang akhlaknya agung? Siapa? Muha kada jadi ukuran, kulit warnanya kada jadi ukuran. Kalau kita bergaul, dia punya akhlak yang bagus, kita pasti tumbuh cinta dan ketuju dengan akhlak-akhlak orang yang seperti itu. Minta ampun terutama kepada Ayahanda Guru Panglima atas ucapan-ucapan ulun yang sebenarnya kada pantas dengan di hadapan dan Dihadiri sidin, minta ampun, minta ridha pada baadabnya ulun, dan minta ampun kepada jamaah atas kekurangan-kekurangan yang mungkin ada dalam ucapan ulun yang kada nyaman atau menyakiti bubuhan pian. Semoga kita semua berkat ketuju dengan orang saleh, ketuju dengan Rasulullah, ketuju dengan orang wali, ketuju dengan orang-orang yang berakhlak mulia. Mudah-mudahan ketuju kita ini membuat kita terkumpul dengan mereka di dalam surga. Kalau kita membawa amal, amal tak kita miliki. Kalau kita membawa kelebihan, kelebihan tak kita pegang. Tapi insya Allah, dengan cinta yang walaupun hanya sekecil debu, akan membuat kita masuk surga, mendapat nikmat seluas dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin.